Ya Rabbel Alemin, Ya Rahman Rahim, Ya Ekremel Ekremin. Ey gökleri yaratan, ey yeri sularla bezeyen Allah'ım. Bu güzel günde, bu bereketli topraklarda yağmurunu yağdır, bereketini ihsan et. Bu sene yağdırdığın gibi bu sene verdiğin bereketten daha fazlasını her bir sene çiftçilerimize bahşeyle. Sen vermezsen kimse vermez, sen almazsan kimse almaz. Ey Rabbi Rahim, ey Erhamer Rahim, bize acı, bize merhamet et, rızkımıza bereket ihsan et. Güzel olay, ne yapalım? ایا هو سرتي شفتي سرتي اسمامه والحمد لله إسا باريكي دقني ما ضعيفة بارانات أو حتما بارانات فيه باريكي نسك 1000 دونم نسك أما فتنا هردي هافتنا أفردي قبرأي وكا دستك الله دولة ما أبا بك دي دستك ندما البنية بي باري عم دكاري اللي عم دكاري دريخن تشتي أما فتنا هردي وتشتي عمل دي تنه خدي دده وخدي بس تناجي 20 ton من نسك أوفيتيا أيام دعادي كن هما مصرفي أشياء دركبة الله بين بركة عقلي من أبرة أما نصيبه. İsal mevzu başlamışsa hassasiyet ekir. Barana at bu. Emniska dedrunin. Nisk idarene sadi de pazajı var inşallah. Yani hiç tane barana at bu. Xudej ve razı bir tarıma meyasır tecmeret bir yardımcı meveti sürekli hali çiftçiyat pırsı veci çarşı sıkıntı ve henetine meva uzan duruma meçhul baranat 30 ton niski avetiye 30 ton gübrem avetiye az 20 ton mercimek cehildim em zarar kilci yani başa evci başa yar bişkir ne vakay gelmiş hoyka gelin bana duruma me zav ne xoş bana و امش دولت خود لسکت خواست و زانش خواه درماش فتیا نخوشه جی درماش فتیا جی نخوشه او جامعه رب ما وشنوته تا درما و چیه حاله و چیه ایشالله ام اجوار بنا yardım جی و دولت و اش خود دولت و اجوار بی yardım جی و نامین نحیری elhamdülillah çok şükür evci tnaba me şibka çok şükür evci he şükür jera